E kui, kui na wai, kui na wai ni mala, bilibili sa mai riri. Dredre, bilibili, kui, kui na moto, yali, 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 siwa. E kui, kui na wai, kui na wai ni mala. Ni bula, na yacaqu o Nimilote Naisaratabua. Namaki au mai na 2 ki na 6 na veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Rogo mai na veiyasana kei na veivakarautaki ni Dreko Malolo ena Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Qai namaki au kina. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era sa vaqaqa tiko na ovisa e dua na laba ka rau mate kina e lewe rua ena dua na itikotiko volekati Veiseisei mai Vuda. E mai leqa e dua na marama yabaki 33 ka vaka kina na luvena vula 7. Eratou sa curu bibi toka e valenibula e tolu tale na luvena na marama oqo. E vakabauti ni a yaco na ka oqo ni oti e dua na veileti vakavuvale. Sa tomani tiko na veivaqaqai ena vuku ni mate oqo. Sa vakarautaki tiko na lavelave ni lawa ka virikotora na veidigidigi ni 2014. E kaya na minisita ni veidigidigi o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni ratou sa vakarautaka tiko e dua na kena lavelave. E sa vakaraitaki vei ira na soqosoqo vakapolitiki na ka e sa qaravi tiko me baleta na veidigidigi ni yabaki mai oqo. E tiki ni tuvatuva na kena vakayacori na vuli vei ira na isoqosoqo ka ra na via vakaitavi ena veidigidigi oqo. E sa solia e dua na ripote me baleta na kena veitauvi tiko na mate ni suka ena noda vanua ena bose ka vakayacori mai Melbourne, Ositerelia. E tiko ena bose oqo na minisita ni bula ena noda vanua o Dr Neil Sharma, ka solia na ripote oqo ena vuku ni Diabetic Foundation of Fiji. E tukuna o Dr Sharma ni mate oqo e sega ni dau dewa, ia na mate ni suka e vakavuna na mate na NCD. Ki na qito, e vakaraitaka na dauniveivakatavulici ni timi ni rakavi lewe vitu o Ben Ryan ni sa vakadikeva tiko eso na lewe ni matatimi ni Yamacia ka rawa ni dara na siqeleti vulavula ena yabaki mai oqo. E kaya o Ryan ni sa digitaki oti na lewe 23 na cauravou ka ratou vakavakarau tiko ena sotasota ni Las Vegas kei Wellington ena vula mai oqo. E sa vakadikeva tale tiko ga o koya e lewe vica na dauqito mai na timi ni Yamacia. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. O, e volavola tiko mada qo vei ga ni tamamu. Qo sa naila na ga ni tamamu. Ni bula, o yau o Mr Ben. E laba. Namaki keirau mai na 6 ki na 9 ni veimataka Moniti ki na Vakaraubuka. Ena Bula FM, naba dua ena sele.